Heimir, tapinn í Fossvoginum, bara svona, hvernig metur þetta myndileg? Já, ég meina við vorum sjálfum okkur vestir í þessum leik og vorum gáum á auðveld mörk þar sem við vorum ákvarðanatakan á boltanum var ekki nógu góð og það vantaði meiri hreyfingu og menn vildi fá boltan því að þegar það var og menn höfðu hugur ekki þá vorum við að gera fína hluti út á vellinum og ég fannst í dag svona vera lag að vinna Víking en við nýttum það ekki þannig að við þurfum bara að halda áfram. Kannski svolítið gjafmildir þarna í seinustu 2 mörkunum? Já, algjörlega og bara samskiptaleysi og ákvarðanataka og að því að þetta var búið að ganga ágætlega og þegar við komumst í gegnum fyrstu pressuna þá fengum við góða stöður og áttum ágætis möguleika. Kannski ekki alveg svona byrjunin sem Hafnfirðingar óskuðu sér eftir, í fallsæti núna eftir 6 leikir eru búnir? Nei, alls ekki og þetta ætlum við að vera með fleiri stig en það breytir því ekki að við erum bara með 4 stig og við þurfum að halda áfram og það er svona pínu vonbrigði að valsleikur var mjög góður og að við náðum ekki töluðum svolítið það í vikunni að ná svona stöðuleika og en við náðum ekki að flytja það yfir í þennan leik. Gerir tvöfalda breytingu til dæmis slemmi í seinni hálfleiknum, tekur meðal Björn í Lútaf, hvað svona ástæðan fyrir því, var bara taktískt eða var hvað sem þú vildi breyta? Nei, mér fannst bara Flóki og Bjössi bara þreyttir og ég viðurkenni það bara að ég lét Bjössa spila of lengi á móti Val. Nei, núna Skagan útivelli næst, liðið bara sem er í 10. sæti, í 11. sæti, bara svona hvernig metur núna framhaldi og bara næsta leik? Já, ég meina við þurfum bara svo alltaf að æfa vel í vikunni eins og við hefum gert og klárir fyrir Skagan. Þeir eru, ég horfði nú á leikinn í gærkvöldi og þeir eru væntanlega særðir eftir þetta stóra tap á móti Val, þannig að það verður hörkuleikur. Eitthvað annars tekur þessu í dag? Sér eitthvað svona bara eitthvað eitt stórt sem þú sér að þarf að bæta í liðinu svo eitthvað snúið við? Já, ekki gefa boltan á slæmum stöðum. Takk fyrir gangvel.